Syalom, salama' melambi' siulu' sola nasang, salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Toraya, Rehat Senin 21 Oktober 2024. Inang takanassai tu pa'kaboro'na Puang lako kita panampa mala'bi'na. Iamoto la tontong tatoe manda' tu kadanna, tu tontong mendadi penggarontosan ullingkai te katuoan pa'kaboro'na. La tabasa la tanannung tu kadanna, maikomi tapalaku pa'tunduan tamassambayang. O Ambe' mamase lan kadatuan suruga, Kamumo tu Puang sialle' kipudi sia kipakaraya. Kami te taummi panampa mala'bi'mi rampo umpamadiongan penaangki, rampo umpamadiongan katuoangki, ungkurre sumanga'i tu pa'kaboro'mi, panganta'mi lako kale simisa'-misa'ki. La'biraka, o Puang, ma'kurre sumanga'kan, belanna mangkaomokan misisolan, lan sangbongi lendu'na kinai umpelayoanni te batang kaleki. Anna melambi' iate ma'dinnomokan millik untammui allo ba'ru, tu mikamaseangkan. La ullingkai iate katuoan lan te allo iate, o Puang, la kibasa tu kadammi, tu la tontong kipentoe manda'. Iamoto, o Puang Matua, kirannuan tu Penaa Masallo'mi la untunduikan massola nasang umpassakkekan, angki ma'din untandai patunna te kadammi kipogau'i lan allo katuoangki. Iate taummi la umparampo kadammi naponnoi dosa sia kasalan. Iamoto, o Puang Matua, pagarri'i salana te taummi. Mitarimai te pangandoki ma'tete lan Puangki Puang Yesu. Amin. Pa'pudian 75 angka 1 sae lako 11. Pangulu kada tu nakua irusan nanii kare'dekan ara'na Puang. Kipudikomi, o Puang Matua. Inang kipudikomi, belanna mandappi' sia tu sangammi. Sia mintu'na penggauran kalle-kalleammi naulelean tau. Iake kulambi'mi tu allu'na, tae' nasalai tang kupaolai maloloi salunna. Moi anna tigega' tu lino sola issinna, apa akumo tu umpabantangi tu mai parandanganna. Mangkamo ma'kada lako to matampo kumua, da' mimatampo, sia lako to tang mikaaluk kumua, da' miumpatarangga tandukmi, sia da' mipalayang tandukmi, sia da' mitumonga-monga ma'kada. Belanna tang lu dio mai matallo, tang lu dio mai matampu', ba'tu lu lo' mai padang nanii bu'tu kama'pakalayukan. Sangadinna Puang Matua ri tu ma'paolai salu. Iamo la umpasoso' lu rokkoi tu misa', napakendek lu langnganni tu misa'. Belanna lan limanna Puang den tu irusan nanii uai anggoro' re'de-re'de, tu ponno anggoro' dibuli, sia ia untua'i lan mai. Apa mintu' tu to tang mikaaluk lan lino, ummimmi'i tu garoppa'na anna iru'i. Apa iate aku la tontong bang kupa'peissanan tu iannato. Sia umpakendekkan pa'pudian Kapenomban Yakub. Mintu' tanduk to tang mikaaluk la natepokki, apa mintu' tandukna to malambu' la dipatarangga. Amin. Puang to mangra'ta' malambu', Allah hakim yang adil. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, iake den tau sikara-kara diona padang, uma sia pa'lak, diparallui tu to ma'paolai salu, tu dirannuan la urra'ta'i sia la umpaolai malolona tu kara-kara marassan dadi. Iatu to mangra'ta' malambu', tae' namentiro rupa sia tae' namagasa sangbali unnala kara'tasan, sangadinna menturu' lako manna katonganan. Apa nenne' tatiro den bangpa tu to mangra'ta' pakayun bimbang, tang unturu' katonganan sia umpolosong solana, umpa'budanan rapunna sia belanna untarima pappe'. Lan te pa'basan payan kurrean sumanga'na to ma'pudi langngan Puang, sia la napakalelean tu penggauranna. Iatu polean para napasituru' pangakuan kumua, Puang manna ampunna katonganan tu sielle' mangra'ta', sia pakulle ma'paolai salu situru' kamaloloanna. Napessa'bian duka to ma'pudi tu kadanna Puang kumua, moi natigega' te lino sia tiseno tu issinna, napabantang Puang tu parandanganna. Tae' nakaeloi Puang tu to matampo, sia tae' naparinai Puang tu to tang mekaaluk. Natatta sia nasassa Puang tu tau iato kumua, da' mimatampu, da' miumpotarangga tandukmi, sia da' mitumonga-monga ma'kada. Belanna Puang mannari tu to ma'paolai salu tang pakayun bimbang, tu umpasoso' lu rokkoi tu misa', napakendek lu langanni tu misa' situru' kamaloloanna. Siulu' tu dipakaboro' lan Puang Yesu, ullendu'i te pa'basan iate, napakainga'ki' kumua, lan lingkanna katuoanta nenne'ki' untiro kakelokan sia katangmalamburanna to ma'paolai salu, pakayun bimbang, sia to tang mangra'ta' tang malambu'. Apa la taingaran sia la nenne' dipessa'bian kumua, den ia tu Puang, to pangra'ta' malambu'ta, tu makuasa untepokki tandukna to tang mekaaluk sia umpatarangga tandukna to malambu'. Sae lako tigega'anna lino sola issinna napoissan duka ia. Sipatu sielle'ki' tu tuo messipa' melo sia ungkataku' Puang, sia la nenne' dipapayan tu katonganan lan katuoanta. Puang passakkeki'. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang mamase lan suruga. Iatu kadammi attu iate umpakainga'kan kumua, lan lingkanna katuoangki nenne' kitiro tu kakelokan sia katangmalamburanna to ma'paolai salu, pakayun bimbang sia to mangra'ta' tang malambu'. Apa tontong kiingaran, tontong kipessa'bian sia kikanassai kumua, inang Kamumo tu Puang sumpu mamase liu kaboro', tu to mangra'ta' malambu'ki. Ada'imokan, o Puang Matua, angki tontong ungkataku'Komi, sia tontong umpapayan katonganan lan tengka ke'de'ki. Ambe' mamase lan suruga, mangandukan mati' kalemi, te kami kombongammi lan ma'rupa-rupa a'gan katuoangki. Dikua dennopa na Kamu tontong umpassakkekan massola nasang. La'biraka lan te allo iate la kiangkaran tu ma'rupa-rupa pengkarangan mangka misorongankan lako kale simisa'-misa'ki, kirannuan Kamu la umpassakkekan, la untunduikan, dikua dennopa iatu apa la kikarang la dadi situru' lalan pa'poraiammi. Angki tontong umpakendek kurrean sumanga' pole paraya mati' olo mala'bi'mi, o Puang. Iamote tu pangandoki, o Puang, pagarri' sala budangki, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. Syalom.